Eva Love TV. Mefietse mi. Ye tɔgbuiwo katã mefietse mi. Mamewo katã mefietse mi. Mutaɖowo mefietse mi. Aŋlɔ gbɔ̃ta blatɔ vɔ da mefietse mi. Makpɔ gbɔ̃dzi ɖa, miado gbe ɖe tanye kekekeŋ. Be maklẽ mía mía ŋukpemawuwo. Ye metrɔ ɖe, meyɔ ŋukpemawuwo keke meyɔ tɔgbia nyigba kaka ɖuɖu. Vɔ aʋa ya be toshi aʋa. Kokloshi mefɔ te o, gbagbe zro. Meyɔ wo ɖa kekekeŋ. Ye metrɔ ɖe, meyɔ tɔgbia gbe. Egbe mekplɔ xɔ mo. Ava de gbegbe dzi. Tivi, ativi mado ɖe batu me. Zeze azu dɔ, mazemaze azu dɔ. Meyɔ wo ɖa kekekeŋ. Ye meyɔ ŋukpemawuwo kata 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 kata. Hela ŋlɔ, ekplɔ ŋlɔ wo tso bisi nɛ. Ʋuu va do ɖe ŋɔtsie. Woheva do ɖe anyigba yi dzi be kaka ɖo gba. Medzi li wo ɖa kekekeŋ. Ye biabia bia mele fia mebia ɖe agbe tso wo gbɔ ne aŋlɔ duta blatɔ vɔ da be wo dzoɖiɖi nake xexi ake zo ya ɖe míwo fiawo dzi, míwo kotanuwo dzi, míwo nyɔnu fiawo dzi ɖagbeɖagbe nava. Ne ame aɖe abe yeanye ketɔ nuwo ŋuɔ, míwo míenya o. Aze eɖu ge wole afia yi ke nye aŋlɔwo ƒe hokpetsotso blatɔ vɔ da. Ne ame aɖe anɔ anyi ava ze ema ze dzi o, ke ame ma mía míenye o. Ame ne dɔ le wɔɖua sa vɔ fi wòava nyɔ. Ta míwo dzi eyi exɔ ma. Tsi nu loo. Míwo míegɔme ze ge.